Na, hte nang gaw, rau sha, akyu tsup la ai hte hta e, Karai Kasang a mungga hpe rau sha chyawm n-gun la na matu, anhte mungga ga baw hpe gaw, na a myit masin ahkyak ai, na a myit masin ahkyak ai, ngu ai ga baw npu hta e, anhte rau sha n-gun la ma ga, ngu rai nna, ga saw mayu hku rai nga ai. Chyum laika langai hpe hti na re. 1 Samuela laika daw kaba 16 daw kaji 7. Yehowa chyawm gaw, shi a myi man, shi a hkum shing-yan hkum yu e, ngai shi e n la we ai. Yehowa gaw masha mut e n na mu ai n rai, masha gaw ahpraw nsam sha yu chye ma ai. Yehowa chyawm gaw myit masin she yu ai, ngu nna Samuela hpe tsun wu ai. Ndai Chyum daw gaw, Karai Kasang hkawhkam Dawi hpe e lata la ai shaloi, Samuela hpe e tsun ai ga rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, akyang lai leng, masha langai hpe yu dat, akyang lai leng, hpaji, rai na, shi a hkum hkawng shing-yan hpe yu rai na, anhte chye daw dat chye ai, dat i. Rai timung, Karai Kasang gaw myit masin hpe sha yu ai Karai re ngu hpe mu lu ai, Chyum laika hta tsun da hku re. Dai majaw, ndai Hebre ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 11 daw kaji 4 hta mung, ndai Kain hte Abela a hkungga hpe yu dat yu ai shaloi mung, Karai Kasang gaw Abela a hkungga hpe hkap la, hpa majaw nga yang gaw, anhte shinggyim masha myit hku yu dat yu ga nga jang gaw, shingdaw dat yu ga nga jang gaw, Abela a hkungga gaw, Kain na hkungga hta grau hpu yang she hpu na i, rai timung, Abela gaw i, shi kaw dang di ai daram, i, shi galaw ai lam gaw hpang de bai myit malai n lu hkra, i, hkyen lajang, i, hkyen lajang ai, grau hkrak ai, rai manu dan, manu shadan dum ai rai, i, lam hpe e jaw ai hpe mu lu ai, i. Dai majaw, Abela a hkungga hpe e hkap la ai lam gaw, Karai Kasang gaw myit masin hpe yu ai Karai re, majaw rai nga ai. Rai nna, Karai Kasang gaw anhte chye ai, n chye ai, kung ai, n kung ai hpe n yu ai. Dai masha a myit masin hpe sha yu ai Karai Kasang mung rai nga ai, anhte Chyum laika ni hta mung mu lu ai ni. Rai nna, Marku laika daw kaba 7 daw kaji 21, 23 hpe hti yu ai. Kaning rai nme law, masha a myit kata de na n kaja ai myit mang ai num shut hpyit na, lagu na, masha sat na, numshaw na, lawhpa ai, n hkru n hkra ai, hkalem ai, manawn masham ai, shatan nhkan ai, gumrawng ai hte angawk angak re ai myit pru ai. Dai n hkru ai lam nlang hte gaw kata de nna pru wa ai rai nna, masha hpe awu asin di kau wu ai, ngu mu ai. Anhte tsun yu lam gaw, anhte masha kaw na anhte n kaja ai lam galaw ai, tsun shaga ai lam ni gaw, anhte masha myit masin kata kaw na pru wa ai lam ni re ngu hpe tsun ai re ni. Dai majaw, ya anhte mungkan a myit hku yu yang, anhte mungkan a myit hku sak hkrung yang, Karai Kasang ra ai sak hkrung lam de du na ya nga ai. Karai Kasang ra sharawng awng ai sak hkrung lam de du na matu gaw, Karai Kasang a lam hpe anhte chye ra, chye ra, shawng nnan gaw Karai Kasang hpe tsawra na matu ahkyak ai. Karai Kasang hpe anhte chye tsawra yang she, anhte n kaja ai lam ni hpe e lu tawn da na re, lu tawn da na. Bai nna, anhte Karai Kasang nan mung, anhte yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe jaw kau rai nna, anhte a yubak mara ni hpe kashin kau ya. Bai nna, Madu Yesu anhte ndai dinghta ga de yu sa wa shaloi mung shi gaw, daw jau hkang na matu n re ai, shi daw jau na matu yu sa wa hpe mu lu ai. Anhte ap nawng daw jau ai myit masin ahkyak ai lam hpe tsun da na re. Ap nawng daw jau ai ngu gaw, anhte masha wa a matu machyi hkam ai, tinggyeng myit n nga ai, shagrit shingnyam ai, rai nna, masha wa hpe karum shingtau ai lam, rai nna, galoi mung masha wa a matu myit ya ai, ngai gara hku ndai hku galaw ai marang e, tinang a manang wa, gara hku akyu nga na, gara hku hkram chyi wa na, ngu ai lam ni hpe myit sawn nna asak hkrung chye ai lam ni rai nga ai. Ya anhte dinghku kata hta mung, ap nawng daw jau hte seng nna tsun ga, dinghku kata hta mung, daw jau hkam mayu ai masha, dai dinghku kaw law yang, dai dinghku gaw n pyaw ai, da. daw jau hkam mayu ai masha ni hkrai rai yang, dai dinghku n pyaw ai. Anhte sumtsaw sumra lam hta mung, langai wa sha sak jaw yang, sak jaw taw ai rai yang, langai wa sha tsawra taw yang, dai hkrun lam gaw n gring ai. Dai majaw ya anhte ndai madung tsun yu gaw, ya anhte ndai gaw dinghku kata na, anhte kashu kasha ni hpe yu dat yu shaloi yawng, hkan nau ni yawng, shi hte shi grai rai na, yin kau mi jawng lu sai, anhte yu sha lam hku nam bai hkra ai, anhte yi jawng, yi chye ya nga, anhte kaw na n nga yu she i, grai kabu ai i, rai na, nkau mi bungli lu sai, bungli ni matut galaw na matu, hkyen lajang ai ni nga ai, nkau mi gaw hpaji naw shakut nga ai ni, kashu kasha ni nga ai. Anhte maga mi hku na yu ga ngan rai kabu ai i, matut nna anhte ninggam langai shatsaw ra ai. Dai gaw, kawt ta nga yang, anhte ndai kashu kasha ni hpaji chye ai de sha n ngut dai. Grau hkyam lam gaw, anhte ni a kashu kasha ni a myit masin, shanhte a myit sawn ai lam ni gaw, Karai Kasang man hta gara hku rai taw ai. Karai Kasang hpe tsawra nna asak hkrung taw ai kun? Shanhte a myit masin, daw jau chye ai myit masin, rawng nga ai kun, ngu ai lam ni hpe anhte kanu kawa ni myit sawn dinglik yu ra nga ai hku re. Anhte ndai dinghta ga ntsa anhte asak hkrung nga ai, anhte yawng gaw, anhte masha ni gaw, tinang a sutgan ni hpe anhte makawp ai, makawp aga. Rai na hpaji, rai na arawng aya ni hpe anhte makawp maga, anhte myit chye ai. Rai timung, anhte chyum mungga hta gaw yawng mayawng hta anhte myit masin grau ahkyak ai re ngu hpe anhte tsun da nga re. Tsun mayu lam gaw, anhte kashu kasha ni gara kaw du taw timung, shanhte a myit masin kata, Karai Kasang hpe kamhpa ai, tsawra ai myit masin rawng nga na ahkyak ai. Dai hpe anhte galoi mung, anhte kashu kasha ni hpe shadum sharin ra ai re. Yang she shanhte gara kaw du timung, nhtoi hkum tai nna, n hten n za ai, grau nna masha ni hta grau nna awng dang ai kashu kasha ni tai wa na re. Bai na lam langai hku na gaw, ya anhte dai ni, dai na gaw, anhte ndai kun dinghku a kanu, anhte adwi, adwi n nga mat ai lahkawng ning hpring, myit dum hkyik hpyi hpawng re hpe chye lu ai. Ndai adwi gaw shi a kashu kasha ni hpe shi galaw lai wa sai lam ni, ndai hpaji chye ai kashu kasha ni, bai na bungli lu ai kashu kasha ni hpyi hkra shi lam madun lai wa sai, hpe anhte mu lu ai. Grau nna anhte sharin la mai na, anhte hkringhtawng, anhte hkam la na matu gaw, grau nna adwi hku nna madun lai wa lam gaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham nna, masha wa matu machyi hkam ai, daw jau ai myit masin, kasi hpe, dai hkringhtawng hpe anhte hpe, kashu kasha ni hpe jaw da sai hpe mu lu ai. Adwi gaw grau nna shi lai wa sai jang, shi jinghku jingyu ni hpe grai chye lakawn nna ai, grai kam karum ai. Dai mung anhte dai hkringhtawng hpe shi a kashu kasha ni mung, tut na bai shachyaw ra. Dai hpe tsun yu lam rai nga ai. Majaw ndai masha langai, gade hpaji chye tim, gade ram timung, tsawra ai myit, tsawra ai myit, daw jau ai myit n rawng yang, dai masha gaw kaman sha rai nga ai, nga na chyum mungga hta tsun da. Bai nna ndai langai Korinhtu ni gaw shagun dat ai laika daw 13:2 hta gaw, kaning rai ngai myihtoi chyehtoi law, na bum hpe htawt sit lu na makam nga timung, anhte tsawra myit n rawng yang kaman sha re, nga na chyum mungga hta tsun da nga ai. Dai majaw, ndai sak jaw daw jau ai hte seng na, ngai na ga ai, ngai hkawn hkrang taw ai, ngai myit sawn taw ai, myit sawn lu ai lam langai nga ai. Dai gaw, hpaw ta nga yang gaw, anhte masha wa a matu, sak jaw daw jau ai lam gaw, ya ndai dinghta ga gaw sha pyi, tinang gaw bai akyu hkam sha ai, nga. Dai akyu le, tinang gaw n rai tim pyi naw, tinang a kashu kasha aru arat gaw bai hkam sha ai lam hpe, dai galoi mung ngai gaw myit kaw bang da hku rai nga. Dai, ya ga shadawn, ndai ga shadawn, ngai mung nang ni hpe yu rai nna, sawn ai lam langai mi gaw nga, anhte masha shada, anhte manang shada yu dat yu shaloi, ndai hpung up kasha zawn re ni, hpung mung sara kasha zawn re, hpungtau hpung salang a kasha zawn re ni, nawku hpung uhpung uhpawng hta e, Grai daw jau lai wa sai ni a kashu kasha ni hpe yu dat yu shaloi i, shanhte wa grau nna anhte pungman anhte yum ya masha ni grau nna ning tawn ai i, bawnu ra hpe mu lu ai. Tsun yu gaw, grai daw jau ai i, kashu kasha ni grai hkam la lu ai. I anhte manang ni a jawng lung ai she hpung up kasha ni nga i, ai gaw laika grai hti ra i, hkawng masum ra hti, shanhte gaw n hti yup taw ai timung, amat bai pru wa shaw, shanhte nyau bai law taw nga i, dai zawn ai ni i, dai ngai pyi shaga na zawn zawn ai i, shanhte hpe. Manang wa e, nang gaw e, maka gaw ka nga ai, nga i, maka kap na sha ra ai, nga i, tsun yu gaw, shanhte matut na shakut na galaw yang grau nna, hkawng dang ai hpe mu lu i. Dai majaw, ya anhte ndai gumdinghku hta mung, dwi hku na i, anhte yawng, kashu kasha ni hte anhte jinghku jingyu ni yawng a matu shi gaw, i, htak jaw daw jau ai, lakawn manmawn ai myit masin, hkringhtawng anhte hpe e sharin da ya sai, kasi madun da ya sai i. Dai hpe anhte mung hkringhtawng bai shachyaw ra hku re i. Rai nna, Karai Kasang gaw la i, anhte hpe masha hta hkan nna chyeju jaw ai la i. Nang grau ap nawng daw jau ai myit rawng ai, ap nawng daw jau mayu ai masha hpe grau rai nna, ap nawng daw jau lu na atsam chyeju ni jaw ai nga i. Tinang a matu sha, sha rai yang, tinang a matu sha lu na i. Dai hpe, n-gun jaw mi hku rai sai i. Dai majaw anhte kashu kasha anhte magyin jinghku ni yawng mung i, daw jau ai myit masin hte e, shawng lam hta e, asak hkrung nga na matu i, n-gun jaw lam rai nga ai i. Dai majaw anhte na hte anhte yawng hkrum tsup ai ten hta i, ntsa gaw tsun rai maw wa sai hte maren, Karai Kasang gaw myit masin hpe sha yu ai i, Karai re majaw, gara kaw du timung, i, gara shara hta timung, san seng ai myit masin hte langai hte langai i, daw jau kat na ahkyak nga ai. Rai nna, tinang a kashu kasha ni hpe mung, Karai Kasang hpe e chye tsaw ra hkra, e chye tsaw ra hkra, kamsham kamhpa chye hkra, anhte matut nna, galoi mung, anhte shadum sharin ra ai, dai nan ahkyak dik re ai, anhte Hkristan gaw i, anhte makam hta e, shi a matu kyu hpyi ya ra i, rai nna galoi mung shadum sharin ra i, dai majaw, Karai Kasang hpe chye tsaw ra ai ma ni, rai yang gaw, anhte gara kaw du tim, maigan mi du du, anhte sik sha sai i, dai hku n rai yang gaw, anhte kashu kasha ni hpaji n yang ma, anhte bungli hpe sha myit kaw bang ai rai yang, shanhte pyaw ai len ai de chye mai du mu ga i, Karai Kasang hpe chye tsaw ra ai hte, n hkru n kaja ai lam ni hpe chye tawn da, lu tawn da i. Dai majaw, anhte kashu kasha ni a matu galoi mung anhte shadum sharin ya na matu, dai na de gaw anhte n-gun jaw ai lam rai sai i.